Musange pamoja. Fajine sinima kumvesa ndi kuti bambo ino ndinopepera Iya ndikukufusa ndinopepera. Koma soma ndi chimakhala chani. Ine kana nga ndinofa satu. Ndikupepera. Iya chemwali. Muzimvesesa uyu ndi amapangawa asiyana ndi chemangani. Inu simungatenge kwa chenjeredo kazanu kwa. Inu zona mbwere ndi muzidula zalanga tikaze ineyo akazanga yanachoka kuti chani. Kuti chani. Kuti chani. Amalombe kwanji kwa. Oho, majina bwino kubwera. Abwana ndimukhala apa ndi amuna anu. Ini mamuna mimi sikumvesa. Bambo khani apa ndi akazana. Bwana ndimukhala apa. Wajira bwino. Tizikhalira zaino. Achisi munatani. Jamani khani apa. Chinchimwene changa chazi. Iyo. Kwera nthamanji wako. Akufika tu akumene kuti mwangosempa na mwina ndi 20 minutes. Autakuzatani. Usakhala ife tikufuseni. Khalani pansi. Mese niyo mubwerera nkhani yomwe abwererewo. Tikufuseni ine. Azukulu wanga ndikufuseni. Ndikufuseni inu kuti ine usandifusa malume koma ndimve kuti iwo akuti akukusani kuti bwanji panopa. Ati tiyowa ine chinango apeza ali konkono. Ati tiyowa anabwera kuzawo kuti ati ino mukuwaka nabe. Ati simu afuna. Ndipo pali inu pati munanya mukati khazana litali kupita kuzama voti zama ID kumapakana lero simunatani. Simunabwere. Ndiye kubwera kwawo. Amabwera kuti azadanda ule. Ndiye nime ndikuwafusa kuti kodi inu mmene mmachoka ku nyumbako. Azukulu athu omwe afusa. Mwakhala pasi ino ngati anthu awiri ndikukambirana ati sana kuuze. Chabwino sono kubwerako mukubwera kuti mufuna ukwati muchokeko popeza iwo akuuza nikuti sakufunani. Ndiye nimene ndikauza kuti ngati kapena mwina iwo uzukulu wanga sakukukwaniritsani. Mufuna mawakwatire sopano azakhaliwa. Kwa mukungopitirirabe. Achemwali angawa. Kapena iya mwayamba za mageye mufuna mundikwatire ine. Fajine ndikwafuna ndikaletu. Nimene mukubweramu. Ine chokuti amunano abwera kuno nkhani isimu iziwa. Ndiziziwira kuti chifake ndikudabwa. Ndiziziwira kuti kwa chifake ndikudabwa. Kodi inu chifukwa chani chimati tikayambana simafuna kundikhazika ine pansi munthu okhala ine nkaza chimene umandopera umandopera chani. Makondo ndiuze kuti pakhomo pano ndikuvutika izi sikundithandiza. Umangothamangira kwaza khala kupazanena ndeyankhati. Akuti kwafuna azakhale wakwatire sopano. Bambo ngati mukufuna zokwatirana. Kwatirana ndi yawa tipange ugoze panopa. Kapena bambo ngati mukundifuna. Ineso ndilileni. Mungana khati inu mandifuna ine. Ine bambo ndilileni ndikufuna ineyo. Kundiyankhula zonse zimene mukuzona kuti ndikulakwitsazo. Koma kumangothamangira kwaza khali. Kumangothamangira mati azakhala akuzeni kuti yani baba bwerani mugone ndi ine lero. Eti. Kapena mmathamangira kwa ineyo. Mmafuna ndikuze kuti bambo mugona ndi ine lero. Azakhala awawa ine sindanyengerera yani. Uncle, uyu ali ndi vuto. Chile chose chimene ndingalakwise nyumba. Alibe nthawi yondiyankhula. Bambo ndifaje nemafuta. Nthawi yache ndikutenga newspaper. Iro. Aitembenuza. Amaliza, ayambiranso akatero WhatsApp. Ndikati ndayankhula nawo, tiyeni tikadye chakudya chili ready. Chakudya chwangoja ija. Akangomaliza pamenepo TV abambwa. Nthawi yaine yoti tikhale tikucheza ngati ndili ndi zina zofoka zanga ndiuze alibe. Chikangola kwika china kuthamangira kwaza. Bambo ndichifanya kuti mukamuyangana zukulu wanga iyi si mulongo wanu tu. Uyutu sitina kuyikira ni nyumba kuti azikhala ngati ni mulongo wanu. Ndichifanya opanga mabanjawo sana apange zokuti mulungu yo sana nene kuti munthu ndi mulongo wache azikwatirana. Facho makoza kumangu muyangana mulongo wako kusiyana ni nkazako. Ineto akazanga kuti ndakwatira sininga mangu ayangana. Mava bambo sininga mumuyangana pacho mazutu palibe ubale. Ni nkhondo ya Argentina ndi Russia. Palibe pa ubale. Sona inu ngati amuntu muzikhalira kumaonera ma video, kumaona ma news. Tayo kuti awawa mukhale nawo mukambirane muyipeza taja. Eya. Chimene akwakanira bambo wachifo choti averenga manyuzi nkonera. Iya, ngani pili panananusa musaisokoneza. Pajaso tunanuma kwenda kusokoneza ngani. Azakhali mwakula ngani ili pano ndioni nakuti awawa akayambana nyumbamo. Alibe nthawi yokhala pasi ngati banja. Ndikukambirana kuti vuto lilabwera bwanji. Kodi niyo amuna mukakhala nawo pasi? Ara musimukakhala nawo pasi. Nanga kunali zambiri mbiri. Ndiye ndikufuza kuti ndena chira chise kwa nkoso. Tinali to akaka polo wanu. Bamo basi nkhani yake yo yankhula na iwo ndini. Akaverenga news kapena onera china kunali bezota ayangane pama fodi zimene mupangazi kunalibe. Tinali oti nkhani zose iniyo mbanja mwanu china chiyose chikajika mapita nacho kwa nkoso. Simukakambirana. Ndiyo awatu ndiyo awa zimene zisizichitika.
Ankoso tusiya kapolo wanu. Palito mabanja ina kunjako. Ankoso auji aonere siku la unkoso pakana lero saa aziwa. Koma inu siku ndi siku mmabwera kuno. Ndifaje nena kuti bambo, mwina munasankha molakwika, mufuna mai, sugar mami. Kapena mukundifuna ine ndikaka ine ndensi ningachedwe nanu. Bambo ndikukulolani ndikale. Ndipo sotu nkhani zanu zitatopa nazo. Mwabet? Inu ndi awa nyamukani mukakambirane kunyumba. Tie. Koma mwathandiza kuti chani. Ayi nkhani ndoni yakuti tikukuthandizani kuti nkhani kuchokera lero musamangobweresa kuno iya. Muzikakambirana kunyumba ndipo zukani bambo muzikakambirana kwanu. Chocho ndileke kumachoka 3 days. Bambo inu bambo ndi munthu opepera kwambiri. Mwabet? Ndileke Taone ndimira kuonekera ngati amwakalemuwa pomwisana amwemuwa. Nanga muti amwemuwa mukaoneka bwanji. Bambo musalire. Mwana makuti azirira mkazi mukulira ndi inuyo. Inu bambo mpite kuchipatala kakuunike nimuna ndi inu wankazi. Iyo urukairidu kwa usimu aona. Mamuna kumaira chochi nema mkazi azirira. Soka chikamaenda kunja kwa ntakamaona yeye akulira siti ndamenya. Bambo ngati muli ndi misozi yambiri tapamo nina mundipasene koma nyamukano ndi akazanu muzipita che. Asogole kupitaona niso. Oto sugule su. Asogole ndo. Asogole iwo. Kumayi ndi upipire. Asogole wanga munazitengera mavuto bambo tie. Tieni bambo. Mamuna watu ndi jana mimi. Mamuna watu ndi jana. Munafika pote mpaka kukweti lini? Imeja nali nyumwisa. Nanga siyo jando pepe. Ndipo tu mabanja wangu seweresedwa. Ineneka nakhala kone ndine kazi. Iranga ndikulima ngati. Mutsumira taisina hivi. Fikani. Fikani. Hali ande papa hapa mai. Ikanipasi chimo. Mulibwa? Tiri bino gaini. Tiri bino. Mama mai. Tiri bino gaini. Ndiri bino. Mpabwe. Ine ndakupezani. Muka mundu nena ndabwera kudzakhala pakhomoka. Mabwera kuzakhala? Ukhala kuno? Muzikhala kuno? Inu mukuziwa nawo? Kapena mwina pota anthu takhala kuti wena amachita mpulupulu moyendamo. Kapena nolozerani kuti pachibale ndi kuno kwati? Odi! Koma ine ndizoti khomolo dzakhala ine ndili. Alende so. Kodi ndizimene akunena anthu izi kuti ati mwamba za Chijapana ndizimenezi? Ati za Chijapana. Ati akupanga za Kujapani. Ati khaza akupapala ngati Japanese aya. Kodi netu nagongo. Ati kumene kuti amayi kuja na auje ndamanganya. Akupapanga za Kujapana. Ndiye ndizimenezi eti. Tapase limodi. Za Japana ndechai. Kwa nani muli bwino? Ndili bwino. Ziko muziko. Simugwadabwa. Simugwadabwa. Mbina koniki. Ndikwadabwa. Mazo kuti ndazina ndine makondana. Ndazina so ndisakondane. Sakondane iya ndiye moyo wo. Ndiye moyo. Ndiye moyo. Ali banji ba. Iya ndili bwino kaya ino. Tiri bwino. Zikomo. Imango chita tichipirikiti mmene mafikamo tifusira limodzi. Atobwera kumene. Awa. Atobwera kumene. Tisiti nalo njelenso tionera limodzi. Poti bangoti kufika nanunso kumatani? Atabwera kuzakhala. Koma atadzakhala. Koma mwina mwafusisise mwina asokonekere nanga sipano mpaineyo. Ndiye mati awa angobwera. Kuti akuzakhala. Mati zona mwabwera kuzakukhala kunoko. Chavuta ndi chani? Ine ndinoyembekezera. Ndinoyembekezera. Ndi anthu ozoyembekezera mazakhala kuno. Ine khomolo ndondole ndi kunoko. Ndi kunoko. Inu amene mwangokhala muona kuti amene wakupasani pathupiyo ali pano. Achimwene. Bwanji.
ndalama tisite nkakuta Iwe. Bwanji Osanduza. kuti jani ito amayi mule ndinoyembekezera ati ndoyembekezera ati ndoyembekezera Mai tikuze ni izizi. achimwene Tapeza mtundu. Ifeyo tatokoza mwafika. Maniva? Musapupulume mwatani kwadi? Mwafika. amuna ndiafusizo kajiwiri amayi inu ndoyembekezera Musachite bantha, zimachitika. Zimachitika. munene chimene Iya, ndatika kai. Sono zikakhatuzana tu. Mumafusa kuti kodi ukuyikana, ukuyitani. Koma wantu wafusa kuti ukuyikana. Awa ndikuyikana awa. ine chimene ndikukonderapo chone kuti iwowa sanaphonye khomo limene apasidwa yocha Ndimba. koma mwina zikuavuta ndalama Sono mai. Tatokoza. chimwene atu Ifeno. Ndati kutule ni chikwama. Atulikwama. iyayi atulawoka Iya ii. Choncho boti maka. Zambi zizichitika. Azisanza. atulawoka Kiambe kwa. Kodi simata kubera kumene. ewa ngofika Munene kutenga maziko hapa asa. Ufati kufunse ndugu kani mtu hotel. Paulo kodi amene Iya usabwere sanga. Asabwere sanga kandi yayikulu. Ufuse kayo. Apa meza chitika kuti mutengane. Kapena iweyo tufuse ungafune chani muntu ndo pakati. Ufuna wendi chandi kuthandiza. Iniyo mwenda ni ndalama. Ngaida ndalama. kodi inu mukandifuse ine fuso lonena kuti ningafune chani iniyo nzimayi wa mimba woyembekezera simazo zimene amafuna Zatilo tusamatilo kunakuelewa mama wa mimba. Chani mwana uzimopyeza. zimayi ukuthi ndi woyembekezera masa amafuna matewera Matewera. amafuna makabudula china ndi chani amayi chimene amafuna powder Pauda wa mwanayo wanu. Wa mwanayo. Nanga nanga sikukunzekera zo shawero mapampa. kodi mapampa ndi ati achimwene Mapampa ukamva zikamana bakhamera nimbina aja iti. Yeah. Ukamva zikamana mnejalo. Mwana kumva ali samaka nimbina. achimwene mulandira tondala 4000 iyi. Takapeza nzopeza pesa. Mukangugula mauje majuice chanchanda zamwe uyu. Kapita ndikagule. kumananga ikwana iyi Tukupasani zina kuti ikona ngasinkezi nzanu. sine kanakagulira tomatowera waso Iya, tukupasani. eti amayi mutakhala kuti ndili matowera simungakondwere ndithandize ndi Iya, itakagula ndikaye majuice azamwe zina tukupasani. eti ndiye ndilipo kaye mumwa juice wantu ni yani Aliyense. ha magalagadeya kamene chani wa magalagadeya wa mango eti Ofuna mango. Amakonda mango. Hotel wa makonda mango. nendi mmene zililimu mmene lili ndalama siningakula za iwo ni za ine basi Basi. basi tutilipo kaye basi ndilipo kaye tu ndikubwera ndikakuleza nditobwera tu ndikuleza eti Ndiwonjezerene. eti ndichi zilini achimwene amene ineyo nanga zingakwane nawe iwe Kutadikira nikai msadabwe sanga muda bwa chani. Muntu mwapasidwa mimba mutadabwe post chani. Ayi muda bwa chani. Simwana dabwa kwa